Defaid mynydd duon Cymreig sy'n o'n blaen ni erbyn hyn, a dosbarth yr Wyn Benw. A gyda fi i siarad ni drwy'r dosbarth yma, mae dyn ni'n arbennig graig ar y bryd yma, Rowena Rowlands o fferm Isallt, Gaerwen, sydd wedi bod yn cadw defaid mynydd duon Cymreig am 5 mlynedd ar 20. Ond sydd hefyd, digwydd bod, yn wraig i'r beirniad sy'n cael dasg o beirniad yma heddi. Sy'n pwy well i weithio ni, beth sy'n mynd trwy'r meddwl y beirniad, beth mae e'n edrych amdano fe? Mae e'n edrych am trwy glân, os ydych chi'n llwythin y glân, mae e'n ffalt. Mae'n licio'r clustiau yn ddychan ac yn fain. Checio'r pennad na atos am cyrn. Mae hwnnw'n ffalt hefyd. A mae Dyfed yn mynd trwy waith fan hyn, mae'n cael gres i drad yma heddi, tipyn o ddosbarth i gael. Chwy o stoman, dwi'n siwr. Oedd wedi fe'n poeni am y dasg sy'n blaen? Mae wedi gwneud o 8 mlynedd yn ôl. Edrych ymlaen i wneud o. A braf gweld clasys cryfion yma. A beth mae'n ei wneud? Mae e ar y pen y pelltar? Mae e'n checio'r gwmffon wan ar glân i weld os oes na ryw llwytni yn nhw. Mae'n mynd trwy'r ochr rwan. A pha mor fanwl i chi'n gorfod bod pan i chi'n neud yna? Mae'n siarad fanwl ofnadwy. Oes. Beth mae'n olygu wedyn os yw e'n gweld? Berffaith fi mae'n olygu yn ei fod. Ie. Yn berffaith i wedyn. Felly dyna'r glaniad. Mae'n nawr yn edrych ar y dannedd ar un nesaf yma. Ynddi, ar y dannedd hefyd ynddi. Gwan, mae'n ofnadwy. Os oes na wytni o dan y fres, yn y clinia, fyna mae o weitha de. A fydd gwaith ysgrifol ar ei ddwylo fe mynd trwy'r dosbarth cyfan yma nawr. Mae'n edrych ar yr gynffon a nawr, neu siŵr bod dim byd tu hwnt i'r gynffon ar y bol. A maen nhw'n ddosbarth tynllid, ydych chi'n sôn fyna? Mae siŵr bod yna lot yn nhw, ond wedi cael tynnydd ar ei mama. Wsos bytheimnos. Wedyn pan maen nhw'n dod allan o'r pina i fama, maen nhw waith. Lle maen nhw'n gyfri am ei eisiau cryf yn nhw. Wel, maen nhw'n mynnu sylw o ran ei golwg na, o ran ei sŵn nhw yn y cylch yma ar hyn o bryd. A nifer o'r cystadleuwyr mae'n gyfarwydd i chi? Yndi tad, mae yna lot, da ni'n nabod, mae yna lot o wynebau newydd, beth sy'n braf. Mae o'n hogyn, mae o yma bob blwyddyn, mae yna lot o wynebau yma, ond lot ar ei diarth. A defaid mynydd duon Cymreig yn amlwg yn fryd mynydd. Os yna gadarleoedd i gael, oedd o'r bryd yma'n benodol yn un man, neu chi wedi gweld tipyn o boblogrwydd? Mae yna ddipyn o gwmpas wan, mae yna ddipyn o nani ar Sir Fôn, mae yna rei ar ochra Sir Gaernarfon hefyd. Mae yna dod reit boblogaidd rhwng Gymru rwan de, yn di tad. Ac wrth gwrs i chi'n rhai, chi'n yma Dyfed mewn beirniadu heddi, ond chi wedi cystadlu eich hunain yn y bryd yma, a cael cryn lwyddiant yn dod? Do, da ni cael lot o lwyddiant. Mae'n beth braf. Gyro ni 3 blynedd yn ôl yr grŵp o 3. A mi o'n nhw'n dimlad braf ofnadwy yn cyro hwnnw de. A sy'n brofiad yw e, chymod, chi yma, bron fel beirniad answyddogol, chi wedi bod yn cymharu nodiadau gyda Dyfed fel mae'n mynd? O, da ni fel real, fatha fyswn ni'n sefyll yn fama, jyst yn sbio ar yr Wyn Benw, a laswn ni, dwi'n licio hwnna. A ella bod Dyfed wedi reit i fyny, las ar reit i gyntaf. A da ni dau o licio'r un teip efo chi o ddeifaid efo lle. Chi wedi bod yn go-gyson heddi wrthi chi. Chi wedi cael cyfle i weld yr dosbarth ma'n sydyn iawn. Mae wedi bod ar y pen pellai dyn hyn. Os rhywbeth yn tynnu'ch llygair chi o'r rhai yma Dyfed wedi edrych am hyn? Dwi wedi cael llawer o jans, ond dwi wedi gweld rhaid dod i fewn, a maen nhw wedi catcho llygad. Do. Gai ofyn i chi, efo'r usual suspects yw'r rhai sy'n denu'r llygad. Os yna rai pobl chi'n gwybod bydd rhain a cynnyrch da to Lenny? Mae yna lot, maen nhw'n gwybod bod Dyfed y beirniadu, maen nhw'n gwybod sut deip mae o licio. A reit. So maen nhw wedi dweud, drwydden nhw adra, ac yn dweud, a chi'n sôn fyna am swt deip mae'n hoffi, hynny yw mae'n studio nhw'n fanwl. Beth yw'r gwahaniaeth? Chi'n sôn am yr beie yma chi eisiau osgoi, y gwlaniad, lliw cywir ag ati. Ond beth yw'r teip yma sydd gan Dyfed yn ei lygad yna? Beth mae'n wylon? Mae o licio nhw wedi troi allan. Cos mae o reit cyn hefo wneud nhw'n barod i'r sioe. Trimio, mae o'n ofnadwy, mae o licio nhw wedi troi allan y dda. A'r trimio wedyn, achos fel cystadleuwyr, mae'n help mawr i chi, ond fydden ni'n amau fel beirniad, falle bod y trimio'n bach o broblem, achos mae'n gallu cuddio neu rhoi rhyw fath o help llaw i rywun sy'n cystadlu, ond falle undrans i'r beirniad. Da ni'n helpu rywun, os di pobl newydd yma sy'n dod allan, da ni'n barod i helpu rywun rhyw dro, de. Ie, a'r trimio'n holl bwysig yn llygad Dyfed fel mae'n mynd nawr. Wel, mae tipyn o waith ar yma, achos mae'n ddosbarth yn fawr iawn. Dawn ni nôl yn y man i weld swt hwyl mae'n cael arni, ac os ydych chi'n cytuno gyda fe ar pwy sy'n dod yn gyntaf. Champion, lovely. Diolch. Diolch i chi.